Alum bơni abih bang mĕt wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah ruă ruai. Ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi ană ƀôn sang ta dŏ rŭng răng lĕ dŏ đing kơ bruă tơlơi hơdip kơ ta grăp hrơi mông ayŏng adơi ah. Anŭn anai mông anai kơmơi kiăng pơđŭng hăng tơlơi ră ta thâo kơ mĕt ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih ta jĕ, đa dŏ pơ Mi, đa dŏ pơ anih lŏn čar tơnơngư, đa dŏ kơdŏp čar Thái Lan, đa lu čar mơkŏn, đuaĭ yua tơjuă ayŏng adơi ah. Anŭn anai abih bang kơ tơlơi ta đuaĭ tơjuă hơget ta čang. Anŭn yơh tơlơi hơdip kơ ta ră anai pơhmâo, kơmơi kiăng pơhmutu biă mơsĕ hăng mơnŭ arăng krư̆ mơ̆ng war, kiăng hmâo tơlơi rơngai. Kiăng tui ĕp tơlơi bơngač. Anŭn ta thâo laih kơ tơlơi bơngač kơ̆t tŭ yua, mă mơ̆ng tơlơi bơngač. Nao mơ̆ng tơlơi bơngač lĕ ñu hmâo tơlơi hơ̆k mơak, rơngai. Khă dah tơlơi kơƀah, khă dah ƀu rin ƀun tơ mơ̆, săn ta hmâo tơlơi rơngai, sa tơlơi yôm kơ abih bang phung djuai mơnuih ta pô. Yua anŭn lŏm ta, ta sem lăng ră anai mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn anai tơlơi anai tơdah ta ƀu pơmĭn ôh, ƀu thâo klă ôh kơ ta ngă, ƀu thâo krăn ôh kơ bruă hlơi ta ngă, hlơi ta djru brơi. Ta mă bruă kơ arăng hă, ta mă bruă kơ ta pô. Yua anŭn hă anai lu mơnuih ană ƀôn sang mĕt wa khua mơduôn la hă anai lĕ, lu mă bruă arăng đôč yơh. Bruă pô anŭn đa lui hĭ kơ. Đa lĕ ƀu hmâo nao ôh. Lui hĭ bruă phun sang. Anŭn ƀơi arăng iâu nao họp, ƀôdah arăng iâu nao gum gôp kơ bruă. Anŭn ƀu hmâo nao ôh, đa lĕ huĭ công ty ƀu brơi pơdơi. Đa huĭ lĕ lui bruă. Anŭn tơlơi bruă, anŭn kơnơ̆ng tơlơi bruă kơ ƀôn sang, anŭn kơnơ̆ng hơblan, hơwăt, ƀôdah sa thŭn dua wăt đôč, ayŏng adơi ah. Samơ̆ ta hơngah hĭ hlâo. Pơ bruă kơ ta pô lĕ grăp hrơi mông tăm yơh, pơ ta ƀu thâo hơngah ôh, hiư̆m pă lĕ. Thâo yơh ta hơdip lŏn ala, ta hmâo mă bruă kah, ta hmâo ƀơ̆ng hmâo huă. Samơ̆ nao brơi ta thâo tŭm tiăp hơdră bruă anŭn kah. Tơdah ta ƀu thâo tiăp, tŭm tiăp bruă ôh kơ tơlơi anŭn yơh. Kơ tơlơi pơrŭng kơ ta pô, ta hơngah lui lŏn, lui kơ ană ƀôn sang Dêga ta pô. Anŭn anai ih ƀuh laih. Kơ mĕt đa ayŏng đa adơi pơdŏng hil tơdruă yơh. Yua hil hơget lĕ. Hil mrô sa ƀu thâo gum gôp, mrô dua ƀu thâo ƀuh ôh akŏ gŭ, mrô tlâo ƀu thâo krăn ôh, bruă anai hmâo sĭt hă, hmâo ƀlŏr. Bruă anai tañ hă ƀôdah kaih. Yua anŭn yơh kơ tơlơi rŭng. Anŭn anai mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui mơi dŏ tơ̆ng krah lŏn anai mĕt wa ah. Tui ayŏng adơi mĕt wa khua mơduôn ta, tơña ană mơ̆n plơi pla lŏn čar tơpơngư. Tơña. Hiư̆m pă arăng biă glĕ tañ mơ̆ hă ƀing sang krư̆ mơnă, pă anih lŏn čar tơpơngư tơdih yua tơlơi đaŏ arăng mă krư̆ tơgơ̆. Sa. Dua. Hiư̆m ƀơi Yuan anai ñu brơi tơlơi rơngai kơ ta nao huă djai ôh găp ta ƀôn sang plơi pla ta. Tơña tơ anŭn, tơña kơ mơi. Anŭn anai mơi kiăng laĭ glĕ mĕt wa ƀôn sang. Tơlơi djai. Ƀôdah tơlơi rơngai hăng tơlơi đăp năng. Tơbiă mơ̆ng kơ ană ƀôn sang ta pô. Tơdah ta hăng gah tơkai mơ̆ng ia, ƀôdah gah tơkai hăng čư̆. Tơlơi anai yơh, jơ čơ hmâo găn hăng tơlơi čŏk hia. Pơ tơdah mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta. Nao hơră jơlan. Pơhiăp pô anih. Laih tơgŭ hơrĭč. Tơlơi anai ƀu hmâo pô hlơi kiăng bưp čŏk hia kơ ta hmâo tơlơi rơngai yơh. Anŭn hơnai ană ƀôn sang ta lu ta mơ̆ lĕ yua pran jua ñu đing ñu ƀu thâo krăn ôh bruă hmâo sĭt hă. Bruă anai tañ hă kaih hă. Tăp năng lĕ ƀu dưi ôh hăng Yuan, Yuan lu. Yuan lu lĕ ƀu djơ̆ ñu yua lu lĕ ñu kiăng djai blah ta pô. Tơdah ih thâo mơ̆, tơdah ñu ngă pơdjai ta, ñu yua tơlơi lu. Ka ƀu lĕ ôh ană ƀôn sang ta ƀuah kơ ñu, ñu iâu tòa án tối cao Liên Hiệp Quốc. Mă bruă iâu tơ ñu khua ñu lĕ tơ̆ng ƀơi Hà Nội ñu tăm ƀiă đŏk tlưh. Yua dah abih bang mơnuih anai ră ƀơi hơdip rŏng lŏn ala anai arăng tŭm kơ bruă hăng tơlơi geh găl. Tuyên ngôn độc lập. Abih bang kơnung djuai mơnuih hơdip ƀơi rŏng lŏn ala khŏm hmâo tơlơi tơm tư̆ tơm đơr. Ƀu hmâo pô hlơi ôh mă đuaĭ hĭ tơlơi anŭn. Tơdah ƀu hmâo ngă djơ̆ tui tơlơi phiăn. Ñu iâu tuyên ngôn độc lập anŭn. Anŭn tuyên ngôn độc lập djơ̆ mơ̆ arăng tŭm sa Mi hă. Ƀôdah sa Việt Nam hă, ƀôdah sa Trung Quốc tar ƀar lŏn ala khŏm thực hiện kơ bộ luật anŭn. Samơ̆ lŏn čar tar ƀar lŏn ala čar ƀơi ñu ƀu tŭ ư ơ̆t tơlơi phiăn ană mơnuih anŭn lĕ čar anŭn ñu či rai yơh. Lĕ či blah yơh. Yua anŭn. Anŭn hơpô sang lĕ arăng yap hmâo amĭ hmâo ama. Hơpô ƀôn lĕ ñu hmâo khua plơi. Hơpô čar ñu khŏm hmâo khua. Tơdah hơpô čar ñu ƀu hmâo khua ôh. Lĕ hơpô čar ƀu tui gưt tơlơi phiăn ôh amĭ ama hiư̆m pă. Arăng khŏm yua hăng tơlơi phiăn. Tơlơi phiăn abih bang mơnuih. Ñu anŭn lĕ arăng či xóa sổ. Hơdip lŏn ala ƀu hmâo lŏn ala tah. Yua anŭn. Yua anŭn Yuan anai ñu tơhuĭ sa kơ tơlơi mơneč anŭn yơh ñu huĭ. Tơlơi phao kơtuang, tơlơi mơdjai, tơlơi ngă anai dih ñu ƀu huĭ, ñu huĭ sa soh tơlơi phiăn Liên Hợp Quốc. Lĕ Liên Hợp Quốc kiăng ngă kơ ñu kơsem lăng ñu, ñu ngă tui hă ƀu. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn lu mơnuih ană ƀôn sang ta dŏ huĭ kơ Yuan lu. Huĭ kơ Yuan djai, abih bang bruă Yuan ñu hmâo djai ča, tơdah ta ƀu thâo hiăp, tơdah ta ngă akŏ dua gah, Yuan ñu djai ta năng yơh. Tơdah ta nao mơ̆ng đŭt tăm hiư̆m pă, ta ƀu thâo krăn kơ bruă ñu, ñu ƀu kơsong kăn djai ta mơ̆n. Anŭn kâo pô kâo mưn kâo ƀuh tui sang krư̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Lu ayŏng adơi ta, ta djai hơdip đa. Leh ta djai mơ̆ng sang krư̆ mơnă yơh. Yua hơget? Ñu khai hiư̆m pă ñu khai. Mơguah anai ñu khai pơdah pha, tlam ñu pơdah pha. Tơlơi ñu ruă ruê kơ arăng tơña kơ ñu. Djai yơh, rơtah. Pơdah ih nao mơ̆ng tŏt tăm hiư̆m pă. Ñu taih, ƀu djơ̆ ƀu taih, taih mơ̆n. Samơ̆ hrăp ñu taih hiư̆m pă. Ñu ƀuh kơ bruă ih ngă anŭn, kơnơ̆ng hơwăr čuh rĭ ñu taih. Bơ ƀing khai, mơguah ñu tla khai pha, tlam khai pha hiư̆m pă, taih hơblan kăn pih lơ̆m ñu taih. Kiăng khai djơ̆ hăng tơlơi phiăn kơ ñu tơña anŭn. Pơ bruă lŏn čar kơ ta ră anai kar kaĭ mơ̆n. Mĕt wa. Anŭn tơlơi rơngai lĕ lu ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ, tơgơ̆n kơ Mi, tơgơ̆n kơ Prăng rơngai mơ̆n. Rơngai lĕ kơ ta pô. Tơdah ta hiăp djơ̆ sa jơlan, rơwê djơ̆ sa klông, anai dih anai. Ta ƀu hmâo dleh ôh, arăng mă bruă kơ ta. Pô hơnai khăt phat kơđi, ƀu djơ̆ pô phat kơđi ñu tui duah phat kơđi kơ ta ôh. Ta pô tui duah mă bruă, pơdah brơi kơ bruă iâu mơthưr. Mơnuih lŏn ala anai, kiăng phat kơđi brơi kơ ană ƀôn sang ta tŭ čŏk hia. Phat kơđi brơi ană plơi pla ta tŭ ngă hlŭn. Phat kơđi brơi kơ Yuan tŭ juă ră anai. Anŭn ta khŏm pơdah kơ blan kơ thŭn, mĕt wa. Ta anăm mĭn ôh, mĭn ôh kiăng sui laih mă mơ̆ng thŭn 21. Ta dŏ anai bruă ta tơgơ̆n ƀĕ ta, mơ̆ ôh ayŏng adơi. Tơlơi anŭn lĕ ƀing tơdah ƀing ih hmư̆ mơsĕ tơlơi anŭn lĕ. Hơdră Yuan laih tơm tơ ih anŭn. Ta khŏm ngă tơlơi hơdip ta lĕ, yua ta hơdip lŏn ala mơsĕ ta huă asơi anŭn. Mơguah ih huă, tơdŏng huă, tlam ih huă. Anŭn anai tơlơi hơdip. Tui ih lĕ huă mơ̆ng thŭn 21 anŭn bruă kơ djai laih anŭn. Huă mơ̆ hơwăt anŭn kơ djai yơh. Ñu ƀu thâo jing bruă ta anŭn. Anŭn tơlơi anŭn abih bang bruă hơget ta hiăp, bruă hơget ta rơwê, bruă hơget ta pơđĭ mơthưr kơ ană ƀôn sang plơi pla anŭn. Khŏm hiăp brơi găl arăng hmư̆ biă, arăng tui. Anai lĕ ih hiăp ƀu djơ̆ tui hơdră anŭn arăng hmư̆, anŭn arăng mưč kơ ta lĕ, lĕ arăng ƀu thâo khăp kơ ta, lĕ arăng ñi kơ ta mơ̆. Đơđa lĕ ƀuh bruă ơi mơthom ñu ƀu jing ta ñu, ƀu djơ̆ ta arăng lui dlăm hĭ ñu. Hơnai anai yua bruă brâo anai yơh djơ̆ ñu, bruă brâo anai pơtlaih ană ƀôn sang. Anŭn pap ñe mĕt wa. Anŭn arăng yap, arăng hiam, hiam tơlơi Yuan kơ hiam tơlơi Yuan biă. Pap ñe. Tơlơi Yuan hiư̆m pă ñu lĕ. Hmâo hiện tại kah ñu hmâo tương lai anai yơh. Tơdah ƀu hmâo hiện tại ñu hmâo tương lai. Tui ta anŭn, ƀu hmâo ơi yă ta đưm đă ta hlâo hmâo mơ̆ ta. Ƀu hmâo amĭ ama ta hmâo mơ̆ ta hă. Yua ta anŭn yơh, phŭn akha ñu lĕ. Wia mơthom ƀu mơ̆, rơnŭk hlâo đĭ ih ƀu hăm ñul. Kiăng ră pơtlon ơi wia mơthom. Kiăng wia mơthom anŭn ta ră anai. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu hmâo phŭn akha, anŭn kah thâo yap mơnuih. Đa lĕ hmâo ta, lui hĭ ăm bruă anŭn. Hơđăp anŭn, bruă thŭn 21, bruă wia mơthom ƀu thâo jing ôh. Ta ruah bruă brâo, ta ĕp jơlan blâo brâo tơ̆ng kah, thâo jing kơ bruă kơđi čar, pap ñe. Ta ƀu djơ̆ mơ̆n mă bruă tơ anŭn. Hlơi pô ñu mă bruă tơ anŭn lĕ ñu mă bruă kơ prăk, mă bruă kơ Yuan anŭn mơ̆ ih răng yơh. Ih hmư̆ tơlơi pơhiăp tơ ñu. Rơnŭk wia mơthom kơ mă bruă tơ anŭn yơh. Rơnŭk ta anai dơ̆ng, tơ anai dơ̆ng dlông biă anŭn. Rơnŭk ta anai yơh pơjing bruă. Đưm đă ră hlâo dih. Ih ƀu hăm ñul hiư̆m pă bruă ñu ngă, ñu tui čong čah. Anai yơh. Čuh čơnuh anai yơh. Pơ rơnŭk wia mơthom hiư̆m pă, rơnŭk wia mơthom lĕ pơƀut jŭ pla. Pơ rơnŭk ta anai kơ rơnŭk ta. Rơnŭk ta anai yuă pŏk ih kơnơ̆ng ta yuă đôč anai, hmâo tlĕ ôh. Kơnơ̆ng ta tơgŭm gŏp, ta yuă đôč ta kăn tui ngă lĕ mơ̆. Dơ̆ng pơhil lĕ čô lĕ tơpul dih, dih tơpul dih. Tơlơi anŭn ta rơngot ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn anai Jrai New Free pơhiăp tlaih čun tơm anŭn biă ayŏng adơi ƀôn sang ah, hmâo mơnit mông. Mơi ruă ruê kơ tơlơi ană ƀôn sang tơm kah phung djuai mơnuih anai. Brơi tơ ih thâo răng, abih bang. Khŏm ngă nanao, nanao, nanao. Lĕ kiăng ƀơi ta pô anai yơh. Ta anai lĕ tŭ yuă pŏk, ta lĕ ƀu djơ̆ tŭ čong čah ôh rơnŭk ta anai mĕt wa. Rơnŭk đưm đă ră hlâo dih čong čah anŭn ih ƀu hăm ñul čong čah laih. Pơ rơnŭk jŭ pla lĕ jŭ pla, wia mơthom jŭ pla kiăng laih. Pơ rơnŭk ta anai kơnơ̆ng yuă pŏk đôč anai ta ƀu tui ôh anai hiư̆m pă lĕ. Anŭn kâo khăp pap, ih hmư̆ tơlơi mơi ră ruai. Brơi ta pơmĭn kơ pơñen glaĭ tơm tơlơi pơhiăp ană ƀôn sang ta, lĕ luh kơ Yuan plư. Brơi ta ih hrăm glaĭ, lăng glaĭ dơ̆ng, bruă ta anai, jing đŭt ƀing ta anai yơh, kơ tơlơi kiăng bruă, laih dơ̆ng hăng tơlơi yuă puă. Kơ djru kơ ană ƀôn sang čem, ană ƀôn sang kơ ană kơmot lĕ rơngai. Bơni met wa, ană ƀôn sang khăp ing ih sem lăng. Mơ̆ng mơnit mông Jrai News tơlơi mơdah, grăp hrơi mông ană ƀôn sang sem lăng dơ̆ng. Bơni ta ƀăn ih tơƀăp laih.